Rimaykuyayki, ñuqa hampi Katim kani. Kaypi tiyakuy ama hina kaychu. Imataq sutiyki, ñañay? Allinllachu. Sutiyqa Fernandam. Maymantam kanki, Fernanda? Ñuqa Cuscomantam kani. Allinmi. Hinaspa, imapi yanapaykiman? Imaykitaq nanasunki? Llumpayta wiksaymi nanan. Imaymantam unquskanki? Chismimantam unquchkani qamwan. Rupaywanchu karanki? Arí, tukuy tuta rupaywanmi karani. Kichawanchu kachkanki? Manam kichawanchu kani, kachkani. Kusa. Ama hina kaspa sirichina pisiqa. Wasanpa churakun hawkalla siqa, ñañay. Ñañay, ama hina kaspa wiksaykita halatukuy. Añam. Kaychu nana? Manam chaychu, kaymi nana. Fernanda, haykataq watayki? 24 watayuqmi kani. Maypitaq tiyanki? Ñuqa chakrapim tiyani. Añañaw. Sirichinamanta uraykuy, ama hina kaychu. Imawantaq unquchkani hampi? Ichapas mana allin unquywan kanki utaq manapas. Chayraykum hatun hospitalman rinayki. Laboratoriopi yawarniykita ecografiata hurquchikunaykipaq. Wañusaqchu? Ama manchakuychu. Taytanchiktam mañakunayki. Kunan nanayki usillananpaq huk hampita millpunki. Kay yakuta upiyakuy. Hinaspa mana yakunayawan kanaykipaq kay yakuhina hampita sirkaykipim churasayki. Ama llakikuychu, ñañay. Ama hina kaspa, yanapasaykim sumaq sipascha. Anay chayki hampin katin. Hakuchik, ñañay, karun hospitalqa.